Tre ser internot, namaskar. Mo swet zot labienveni dan nou sinkiem epizod The Way of Life. Azordi, le 17 me, e nou epizod avan nou ti koz lor, katriem epizod, nou ti koz lor Pumsavan Sanskar epi Simantonnayana Sanskar. E azordi nou pou koz lor Jatakarma Sanskar epi Namakarana Sanskar. Swamiji, namaskar. Namaskar. Swamiji, azordi, kouma nou ti dir zot, nou pou koz lor Jatakarma Sanskar. Ki savedir Jatakarma Sanskar? Wi. Kouma ou'nn fek dir la, lafwa pase, nou ti koz lor Simantonnayana Sanskar. Vedir sa madam la, li ansint, e la, li bien pre pou li gagn so ti bebe. La bizin bien, bien serye, dapre nou liv sakre, nou kiltir, sa madam ki pou al met enn ti bebe omond, so bonom, so mama, papa, belmer, boper, bofrer, belser, tou bann personn ki res dan sa lakaz la, la. Zot tou bizin bien, bien serye la. Fode pa ena kik tapaz. Tou bizin silans, gard enn silans konple. E de lot kote, bizin fini prepare pou so pooja, so yajna hawan. Pandit inn fini invite, li pe prepare. Pandit, ouswa so pujari, ouswa so acharya. Alor, sa pe prepare so kote, e par isi, definitivman, dai, kouma Morisien dir, so dai, ouswa nurse ki pou okip sa madam ki pou al gagn so ti bebe la, be, tousala bizin fini pre. La, tou trankil, e biensir, dan lot lasam, laba pe prepare pou yajna hawan. E par isi, inn ariv so ler pou madam la akouse. E kouma li akouse, normal, normal sa dai ouswa sa nurse la, li okip sa madam la pou li pa gagn okenn difikilte dan so delivery. Alor la, li gagn so ti bebe bien. Alor, letan li gagn so ti bebe, papa la mem, normal, zot apel papa la. E la, sa nurse, ouswa sa dai, ouswa sa madam, enn ou de madam ki pe okip sa madam ki finn fek donn nesans sa ti bebe la, zot bengn li, bengn li avek enn delo tied. Fode pa li tro so, zot souy li avan, e la zot bengn li. Kouma zot fini bengn li, bengn sa ti bebe la, normal, zot pran ti bebe, zot donn dan lame papa. Definitivman, zot bengn li, met enn linz bien leze, enn linz enn tipe so, e anmemtan, li enn linz leze. Anvlop li bien, papa pran ti bebe, la, li al kot fer pooja. La, definitivman, sa pujari, pandit, acharya, pret, normal li koumans so pooja. E dan sa pooja la mem, e ena boukou zafer ladan. Sirtou dan so yajna hawan. Selman, met ti bebe la dan enn porte ki li pa gagn lafime osi. Biensir, li pa pou enn kout tro pre avek hawan kund, me enn sertenn distans. Ladan, seki pli inportan dapre nou kiltir, dapre nou liv sakre dir, tank sa madam la pa gagn sa ti bebe la, tou dimoun bizin silans la, trankil. Fode letan li pe tann pooja inn koumanse, li pe tann om. tann Om. Definitivman, wi. Definitivman, li pou tann Om mem la dan pouja, samem li koumans avan. Li pe tann Om, pouja la pe deroule. Alor, lerla ariv enn plas dan Yadnya Hawan, ti bebe dan lebra so papa. E la, tou inn fini pare, sa depi avan mem, definitivman, bann gourou, acharya, pandit, poujari, zot fini dir sa misie la, papa la la, to prepar enn ti baget lor, on dire enn ti plim lor, si li pa pe kapav prepar sa, kanmem enn bag lor, e dan enn ti bol, met enn tipe dimiel, enn de kwiyer dimiel, enn ti gout martey vas, li melanz li ladan. Donk, papa la toudabor, dan zorey sa ti bebe la, sirtou so zorey drwat, li dir dousman, Vedo Siti. Dousman dan so zorey drwat, Vedo Siti. Lerla, mantra pe al touzour laba, dan Yadnya Hawan, ariv enn moman kot li bizin pran sa ti baget lor, kouma dir koze inn vinn enn plim, ouswa enn bag lor, plonz li dan dimiel, enn ti gout martey ladan, e li esey ekrir Om lor lalang sa ti bebe la. Me li pa fasil, ti bebe la pa pou rod pou ouver labous. Me kouma tous sa dimiel e martey vas, kouma tous dan so lalev, li pou ena enn tandans tir lalang. Letan li tir lalang, lamem papa la, li ekrir Om lor lalang sa ti bebe la. Alor la, seremoni deroule la. Seremoni pe ale, e anmemtan, kan li fini fer sa, li kontigne donn li sa gout dimiel la. Li gete konbien li kapav, konbien li kapav bwar sa. Li pou lis lise, li pou fer so lalang. Li normal, li pou trouv sa bon. Efektivman. Alor, li bwar sa dimiel la. Enn tigit. Fode pa nou tro fors li osi, me enn tigit. E de lot kote, kouma mo pe dir, so pouja, so Yadnya Hawan pe fer, pe ale. Lerla, ariv enn moman kot papa la, li poz so lame drwat lor zepol sa ti bebe la. Lor so zepol drwat. Papa la so lame drwat, ti bebe so zepol gos. Li poz so lame lor so zepol. La, ena trwa mantra. Vedir papa la pe, premie li koz avek Bondie, li pe fer enn priyer. So signifikasion, papa la pe dir, mo pe priye, o Bondie, protez nou, protez nou vedir, protez mo bonnfam, protez mo ti bebe, protez mwa, protez nou, donn nou bonn sante, donn nou boukou kouraz, donn nou prosperite, donn nou trankilite, donn nou boner. O Bondie, nou pe priye. Dan sa de mantra la, li dir koumsa. Sa so signifikasion. Trwaziem mantra. Trwaziem mantra, li dir, li inpe extra la. Trwaziem mantra, papa pe adres avek sa ti bebe la. Sa ti bebe la, li kapav garson, li kapav tifi, hein. Fek mo dir li garson. Li adres ar li, o mo garson, si li enn tifi, o mo tifi, dan mantra la mem la. Dan sa verse priyer la mem, mantra. Li dir li, mo garson, vinn enn ros. O mo garson, vinn enn lars. Lars vedir lahas. Lars, Morisien dir. Seki koupe la, la. Vinn enn las. Vinn enn lor. Ved, twa. Taler la, mo ti dir twa. Mo ti dir Vedo City. Ved, twa. Vinn enn Ved. Ek la, kanmem kisannla pou tann sa, li paret bien, bien drol. Kouma enn ti bebe fek vinn lor sa later la, e papa la pe dir li, "Vinn enn ros." La, definitivman, ena enn gran lansegnman deryer sa. Vinn enn ros vedir vinn kouma enn montagn. Sinboliz sa la. Get enn montagn. Kanmem ki kalite siklonn vini, ki pou vini, sounami vini, me li res ferm, debout, ferm. Enn ros kan gard li la, li ferm. Sa montagn la, li res ferm. Koumsamem, dan sa lavi la, twa to'nn fek vini, mo garson. To welcome, bienveni. Me selman, ena boukou problem dan sa lavi, dan sa lemond la. Me to bizin res ferm, fer fas ar tou sa bann problem seki pou vini dan to lavi. Donk, get sa zoli lansegnman la, la. Alor, inn donn sa lansegnman la, vinn enn ros, parey kouma montagn, debout ferm. Enn pie kapav tonbe, fey tou anvole, brans kase, pie derasine. Me selman montagn zame pa derasine. Derasine, wi. Li res debout, li res ferm. Koumsamem to res ferm. Deziem, li dir, "O mo garson, ouswa o mo tifi, wi, vinn enn las." Samem ki nou dir lahas. Sa li koupe. Definitivman. Definitivman, li koupe. Dordinèrman, nou, nou krwar dan non-violans. Non-violans. Ahimsa paramo dharma. Pli gran dharma, pli gran zafer pou nou, non-violans. Be, vinn enn las, ki vedir sa? Ki to al koup dimoun? Hein? Non. Isi, so signifikasion, pa pou al touy bon dimoun, me self defense. To bizin konn defann twa. Defann twa. Si kik lennmi, bann demon, bann lennmi pe atake, to bizin defann. To defann twa. Atma sanrakshana. To bizin konn defann twa. Aster, ena enn zafer, kouma koze kan to pe defann, be, las la, li pou koupe. Fer koumadir li tap enn koudpwin. To'nn met las la. Be, so lame pou koupe. Kouma koze, ena enn koze par la, bann gran dimoun ti pe koz sa. Si enn ziromon tom lor enn las fite, las la li koumsa, las la li koumsa. Si ziromon la tom lor sa las fite la, kisannla ki pou koupe? Ziromon. Ziromon la ki pou koupe, biensir. Si an ka las la tom lor ziromon, kisannla ki pou koupe? Ziromon la. Ziromon la pou koupe ankor. Donk, isi, so signifikasion, so moral, li samem, nou, nou la pou defann nou, e nou pou defann nou lafami, nou pou defann nou dharma, me nou pa pran enn zarm pou al touy bann dimoun inosan. Alor, samem ki apel atma sanrakshana. To bizin konn servi sa zarm la dan enn bon manier, wi, dan enn bon, pou enn bonn koz. Koz. Alor, vwala sa. Apre, trwaziem, li dir, vinn enn lor. Lor. O mo garson, o mo ti bebe, o mo tifi, vinn enn lor. Montre mwa dan sa lemond la, kisannla pa kontan lor? Tou dimoun kontan lor. E lor, li ena boukou kalite ar li. Lor, Selman nou pa pou gagn lokazion koz tousala. Me so kalite, si nou koz enn de kalite, be li eklere, li briye. Li pa le rouy. Li pa le rouy. Li pa pou rouye. Li zoli. Donk, vinn enn lor, vinn enn personn, kouma dir, lor, to valer bizin kouma lor. Tou dimoun pou kontan twa. To pou ena to valer dan lasosiete, dan to landrwa, dan to pei, dan sa lemond la. To bizin eklere. Limem li eklere e li pou ekler tou dimoun. Vinn enn lor. Alor, dan sa fason la, sa trwaziem mantra la, kouma mo pe dir, telman li extraordiner. Alor, la ou trouve, li pe adres avek sa ti bebe la. Aster, letan seremoni pe al termine la, hein. Aster li pe al termine. Lerla, e papa la, li pran sa ti bebe la, li amenn kot so mama. Aster ki li al kot so mama. Wi, li al kot so mama. Se pou lapremier fwa, sa ti bebe la, li pou al dan so lebra. Premie fwa, mama la pou gagn li dan so lebra la. E premie fwa, li pou al bwar dile so mama. Donk, li amene, avek boukou prekosion, li pran sa ti bebe la, li donn so mama. E so mama pran ti bebe la. E depi avan ki li amenn ti bebe, normal sa nurse, sa dai la, normal zot lav lestoma. Wi. Sa madam ki fek akouse la, lav so lestoma. E la, ena mantra la. Ena mantra pou lir, pou lapremier fwa, ti bebe pou bwar dile. Ena wit ou nef, nef mantra. Nef mantra pou lir, definitivman papa la pou lir. Parski pandit la pa gagn drwa vinn la, la. Wi, wi, wi. Alor, papa la bizin lir. Alor, li lir sa mantra la, lerla, mama la fer sa ti bebe la bwar sa dile la. E pou lapremier fwa, get, koumanse, li bwar dimiel ek sa marte ek vas la. Aster ki li bwar dile so mama. Mintnan, seki zoli ladan, seki zoli, dapre nou Ayurved, dapre nou liv sakre, e tou nou bann rishi, bann gran, gran saz, zot tou inn dir, nou pa kapav konpar dile mama ar okenn dile dan sa lemond la. Sirtou enn ti bebe, li bizin bwar dile so mama. Si enn ti bebe li pa'nn bwar dile so mama, be enn malsans. Li enn malsans pou sa ti bebe la. Donk, sa mama la osi bizin konpran. Otan ki li kapav, li bizin donn so prop dile pou so ti baba, pou so ti bebe. Si an ka ena enn problem parfwa arive akoz lasante, pa kone ki problem, finalman, li pou bizin donn li enn lot dile. Apre dile mama, dile vas. Bien rekomande, bien konseye, dile vas. Me dile mama, best. Parski ena enn santiman ladan. Ena enn santiman ladan. E sa ti bebe la, kan met li, tous li avek ou leker, ena enn santiman ki zwe la. Sa lafeksion, sa lamour la. Akoz sa, enn papa osi, li bizin pran so ti bebe. Dakor, aktielman, li enn tipe modern, zot met, pardon, met ti bebe dan pous-pous. Hein? Dan ber. Dan ber osi, wi. Dan, kouma apel sa? Dan trole, pous-pous. Hein? Ok. Nou pe viv dan lepok modern. Me selman, maximum bizin pran ti bebe dan lebra. kol li avek ou leker, avek ou. Sa, bien, bien inportan pou sa lafeksion la. Alor, finalman, seremoni fini, e pandit, ena bann gran dimoun, tousala vini, aster zot donn benediksion pou sa mama la e pou sa ti bebe la. Sirtou pou sa ti bebe la, donn li so benediksion avek fler, avek akshat, akshintalu, donn benediksion. Vwala enn tipe an bref, samem ki apel Jat Karma Sanskar. Jat Karma. Swamiji, mo'nn deza tann parle ki ena bann dimoun, anfin, ena bann lafami, kouma enn ti bebe inn fek ne dan sa lafami la. Zot pa kav, anfin, mo pa kone eski li vre, ou pou koriz mwa. Zot anpese pou alim lalanp, zot anpese pou al pooja, pou al mandir. Anfin, zot dir ki ou pena drwa al pooja dan sa lafami la, hein. Zot pena drwa al pooja dan 40 zour. Ki ou panse lor la? Wi. Wi. Li vre. Boukou Morisien pans koumsa. Enn bon parti, zot ena sa kalite konsepsion la. Kan enn ti bebe inn ne dan enn lakaz, vedir sa lakaz la, sa manm lafami la, pa gagn drwa alim lalanp dan zot lasam lapriyer. Pa alim lalanp, pa fer pooja, ek zot pa gagn drwa al mandir apre 40 zour ki pou ale. Me se enn fos konsepsion. Get lamem la. Mo pa inn explik ou, dapre nou text sakre, nou liv sakre, nou Sanskar Vidhi, pe dir ou fer pooja, fer yajna hawan. Nou'nn fek fer hawan. Kouma li ne, sa? Kouma li ne, inn fer hawan. Avan li ne, sa ti bebe la osi ti fer hawan, ti fer pooja. Inn fini ne, ti bebe inn vinn lor later. Avan li zwenn so mama, si li fer so hawan. Wi, la osi inn fek fer so hawan la. Aster pa fini, dan samem liv sakre, Sanskar Vidhi, li dir ou 10 zour a swiv, fer pooja, yajna hawan. E met enn kalash kot madam la pou dormi la, dan so lasam, pre kot so latet. Met enn kalash. Kalash la, nou tou kone, tou Morisien kone ki vedir kalash. Dan enn lota, dan enn mounta, dan enn sombu, chembu. Dan sa lota la, nou met delo, nou met fey vetiver, nou met lerb siendan, fey betel, et cetera. Ki so filozofi deryer sa? Wi, enn gran zafer sa. Alor, met tousala avek so fey mang, so koko ladan, ena delo la. Tousala, nou met li kot latet madam la pe dormi. E li pou res 10 zour laba. E 10 zour a swiv, fer pooja, fer yajna hawan, pourtan samem liv sakre pe dir, si ti defann, isi mem ti bizin fini defann, non, pa fer nanye. Me ena li, ena li. Savedir, li enn fos konsepsion, pa ekout personn. Nou liv sakre dir nou bizin fer sa. Nou pa bizin ekout kikenn, nou bizin ekout nou liv sakre. Nou bizin ekout nou Vedic Sanatan Dharma. Sa ki inportan. Hinduism dir ou sa. Ekout nou liv sakre, pa bizin ekout personn. Selman kestion ki ou pe poze, ti bizin ena enn, wi, ou pe poz, ou pe demande kalash ki ete. Kalash, li reprezant nou Bondie. Sinbolik, li Bondie. E dan sa lota, dan sa lota, dan sa chembu, sombu, sa lota la ena delo. Li reprezant tou sa delo dan lamer, tou sa bann larivier la, zot delo. Li sinbolik. Li sinbolik Bondie la. Li boukou signifikasion sa, nou pe koz li an bref. Alor, vwala, dan sa fason la, pa bizin ekout personn, e dayer, madam la, li pa pou kapav leve mem, li, parski li fek donn nesans enn ti bebe. li bizin refer li. Me bann lezot manm lafami, be, gagn drwa alim zot lalanp dan zot lasam lapriyer, zot gagn drwa priye. Priye kot inn anpese. Wi. Priyer sa. Ou pa pe al piknik par la, la. Donk, bizin fer sa. Letan ou pe dir sa, mo pe pans enn lot zafer anmemtan. Fer koumadir, sa lakaz la, e pre isi, ena enn gran fami sa. Zot a sink frer, sink belser. Gran frer la, so madam inn gagn ti bebe, vwala, 40 zour pa bizin al mandir. 40 zour pa bizin alim lalanp. Korek. Zis letan 40em zour pe fini. Aster, tou dimoun dir, "Korek, aster demin nou pou al alim lalanp, nou pou fer nou pouja." E deziem frer, so madam gagn ti bebe. Ki ou pou dir aster? Renouvle ankor 40 zour, 2 fwa 40, 80. Aster letan lot la osi, so 40 zour pe fini, gagn drwa sa. Trwaziem belser dan sa lakour la mem, li osi inn gagn ti bebe. Si sa rol la kontigne, zot a sink frer, sink belser. Be, kon miltipliye 5 fwa 40. Pa pouja ditou. Be ki pou arive? Be pena okenn lozik. Pena okenn lozik. Donk, alim ou lalanp, priye, lapriyer pa anpese. Fer ou pouja, fer ou yadja, ou konpran. Vwala. E vwala, zot, nou retrouv zot apre set pib. Swamiji, si nou get azordi, lavi modern, lavi inn evolie. Lavi inn evolie e kan enn, ordinèrman, li normal ki enn mama, kan li pou al donn enn nesans, enn ti bebe, li pou al dan lopital definitivman. Me dan sa ka la, kouma ti baba la ne, kouma pou fer enn hawan sir plas avan li zwenn so mama? Dan lakaz, lerla pe fer sa. Ok. Mintnan, kouma ou pe dir, aktielman, ena, kapav dir enn bon parti pardon, enn bon parti madam, li pe gagn so ti bebe dan lopital, ouswa dan klinik. Alor, dan enn sitiasion parey, ki pou fer? Definitivman, nou fer maximum. Papa la, si li trouve, si li trouve, li'nn fini pare so baget lor, kouma dir koze, so bag lor, ek so dimiel, mant ek vas, li melanze ladan, e li pa kout nanye, mem li lopital, li dan klinik, li gagn drwa ale, e li dir Om, kanmem apre osi, kanmem so landime osi. Pa fer nanye, nou al konpran li. Me pourvi li al dir Om dan zorey drwat sa ti bebe la. E li dir Vedositi, Vedositi. Li dir li dan so zorey drwat. E fer li gout sa dimiel la, ekrir Om lor so lalang. Si an ka sa osi li pa'nn resi, me pa fer nanye, li pa enn problem. Ler madam la inn degaze, inn retourn se li, inn retourn lakaz, lerla fer seremoni la. Lerla ou kapav fer ou Yadnya Hawan. Dan lopital, nou konpran, dan klinik, pa pou kapav fer pooja Yadnya Hawan. Letan madam la inn bien, inn retourn lakaz, lerla fer li. Me selman fer li. Kanmem apre 10 zour, 11 zour, 15 zour, petet li kapav pran 25 zour, enn mwa osi, me enn tipe pasians, me fer seremoni la. Me selman si pe gagn li dan lakaz, li ankor bon, bien bon. Ala, ale la, zot, nou met enn ti poz azordi e nou retrouv zot 19 me, sa mardi ki pe vini la, 5 er apremidi. Enn ti koreksion pou zot. Se pa mardi, se demin, le 18 mars, lindi, 5 er apremidi. Mo retrouv zot. Namaskar.